Quela ensemen. Ves viu che ha dau ier? Naiv. Aber che cletg è quella cozza da naiv schon puspei naven. Aschia ch'ins sa finalmein metter ils skis dalla vart e prender neu viadò la maschina, il velo. Avon che il velo vegn denton puspei in acziun, stein a far ina duas caussas avon che seser si. Oz, per miu velo, sei segir franc ina gada pumpar las rodas. Ei dat aber aunc ina duas autras caussas ch'ins sa aunc far. Mira ina ga. Per il club da vela Surselva ha la stagiun entschiet daditg. Las empremas cursas ein schon stadas, aschia ch'el start della sesiun ei lunsch anavos. All'entschatta han els denton è fatg quei che mintgin duess far avon ch'igl emprema ga cun velo, ina controlla. Mo tgei eisi da controllar, sin tgei eisi da far stem? Il Sandro, nies expert per oz, entscheiva cullas pli impurtontas caussas. Fetg impurtont ei avon ch'ins va l'emprema ga cun velo segir inaga ils freins che lezs funcziuneschan, ch'il ch'ils pneus, las rodas anzi avonda aria, buca che tuttas strubas seigien fermas, buca ch'i balocca zanua. Ils freins avon d'aria sillas rodas e las strubas. Lai mirar quei in tec pli exact. Also impurtont vid ils freins ei che la pressiun ei cheu chi funcziunescha, sch'ins va buc durant ch'ins va ch'ins senta tuttina oh quei funcziunescha buc. Ed ins senta lu era sch'ins trai cheu, schi va lu propi encunter tochen encunter la manetscha, eisi lu schon, lu eisi memia eisi menu ualti pauc. Il squetsch ei fetg impurtonts per ir per ir cul velo, perquei che sch'el ei memia pauc ei ei la stabilitad buc propi cheu. Also lu sai esser che sch'ins va ina storta in tec memia spert ni ei ina stretga storta ch'ins lai lu ora. Also controllar il druck dil pneu ei atgnamein fetg sempel. Ins pren in il maun e metta cul polisch su il pneu vi. Cun tschei maun dattan pressiun e lu van se cull'entira peisa giu sil pneu. E sch'ins sch'ins vegn lu cul polisch giu ni senta la felga sur dil polisch en, lu eisi in segn che che la pressiun ei ualti buna. Strubas ei halt impurtont da controllar per ch'ins perda nuot ni fa empaglia nuot. Lez ei cunzun impurtont tier las rodas cheu sin bien romontsch la steckars che lezza tegn per quei che mein ualti impurtont è quella tegn ensemen las rodas cun la rama sez. E sche lezza tegn lu buc schi bein ei lu ne buc aschi ideal. Ed naturalmein ei fetg impurtont il sez che lez tegn. Ei quei tut controllau, drovi aunc la capellina e naturalmein las cazzolas per esser segirs. Oi dat aunc duas caussas ch'ein impurtontas. In pign service pel velo, e sche vus essas carschi siu unviern, saver con ault che sez sto esser. Also bien ei segir dad unger la cadeina e tschentar en la schaltig sez per che lezza va detg radund ed tschunsch. Jeu persunalmein mettel ussa si ieli circa in quei mass cheu, quella lunghezia suren e suten inaga e suenter mondo in tec cul velo, sche ch'el è tras tut ils gangs. L'altezia ei fetg sempel da definar, il meglier ei sch'ins va si sil velo sez, metta la pedala egl anghel dretg encunter engiu e va lu si sil cul calcogn silla pedala. E sch'ins ha leu il schenugl che ei lev stendius atras, tochen stendius atras, lu ei la altezia segir buna. Oh, prim sto son presentar vus ils temas, e suenter sa lu plaun plaunet pumpar mo in maschina. Oz enton in tema serius, che vus veis forsa era udiu la davos jamna. La dumengia vargada ei dau in'explosiun ella tiara Sri Lanka. Ina tiara sil continent Asia che varga 8000 kilometers naven da nus cheu en Svizra. Avant bod ün'eivna, a dumengia da Pasqua, es capità a Sri Lanka alch sgrigiaivel. Persunas han laschà ir per ajer püssas bombas in trais differentas citats. Explosiuns ha dat là in baselgias catolicas ed in hotels da luxus. Circa 250 persunas sun mortas e la pulizia ed ils politichers là fan ussa grondas retscherchas per chattar ora chi chi dess la cuolpa. Però fin ussa daja be famas e cumprovà nun es amo gnüa. Ma independent da quai chi chi ha fat l'attentat, Els cuolpabels lessan cha'ls indigens han temma, ma na be els. Perquai cha las medias ston infuormar a tuot las persunas che chi capita sül muond, uschè sco eir no, van talas novitats intuorn il muond ed uschè po quai far temma. E quai es il böt da quellas persunas chi han fat l'attentat. Strusch da crer. Jeu capeivel che da quellas novitats san ei far tema cheu a nus en Svizra, e che nus vegnin perfin trests ni nars pervia da quels temas. E sch'ins ha da quels sentiments, ei quei ok e normal. Sche tü est trist, nara o hast temma perquai cha tü hast vis alch nosch illas medias o sche tü pensast bler vi da quai, lura es quai tuot normal. Talas novitats nu fan be gnir trist ad uffants, ma eir a creschüts. Important esa cha tü nu tegnast tuot quai per tai dimpersè discuorrast cun üna persuna cha tü hast jent, per exaimpel cun inchün da tia famiglia o eir cul magister. Tü das-chast far mincha dumonda chi nun es clera per tai. Pü jent discuorrer cun inchün e na verer dapü novitats o googlar dapü dal tema cha tü hast dudi. Aint il internet daja blera roba chi nun es declerada bain e lura po quai far amo dapü confusiun. Ma perche pon uschè novitats insomma far trist o nar? Alch nosch cha l'uman fa es per no pü mal co alch da la natüra per exaimpel. Pro üna lavina nun es ningün la cuolpa e ningün nun ha fat aposta alch dal mal. Per no umans esa pü grev dad incler e pü trist, sch'ün oter uman fa aposta alch nosch. Davo cha tü hast discurrì cun üna persuna, quintà che cha tü pensast e saintast e dumandà tuot quai chi dà tai da bonder es important cha tü fast darcheu alch chi fa plaschair, perche tü nu pensast tuotta pezza vi dal mal. Per exaimpel, ir a giovar cun teis collegas o ir oura illa natüra. Ed eir schi capitan da temp in temp robas fich noschas e grondas, capitan quellas d'inrar. So, ad oz muosso da vus quei um cheu, Sir David Attenborough. Siu emprem mument vess el bravamein vegls, a sil secund mument, eh, en in'jamna vegl el numnadamein 93 onns. Mo tuttina, el è aunc adina fiug e flomma per sia passiun. El è enconuschents pervia da ses films documentars sur dalla natira e sur dals animals. El ha filmau situaziuns e scenas ch'ins ha tochen da leu aunc mai viu. Oz ei vegniu ina nova seria ch'ella ei puspei dalla partida. Quella gada denton sco vusch che raquenta las historias sur dalla natira. A quels maletgs da quella seria cun num Our Planet ein veramein incredibels. Wow! Incredibels. Once that I see, I think it's the wild. Oh je, quel che drova schon aria. Quella seria dals animals e dalla natira vegnan buc en televisiun, mobein mo online. So, finiu cun presentar temas interessants, oz less dir per mei che pa en a pumpar muvello, a mirar, scha sai oz ina ronda duas. Aber im prim, sto dumagnar quei. Ah, Dios. So. Da sind kein Pumpi. Ein. Oh, vegnas ti? Hallo. Sulet che was ist und jeu. Oh. Oh. Questa schai jau in tec l'aria. Perdunai, perdunai, perdunai. Oh, che monta. Kartoffel mi fetg. Eu monto il bar, là il pumpa. Tschüss zusammen, tocca la prossima ga. Oh Dio.